Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Ghostbusters. Wir sind immer noch da beim Spiegelgeist. Jetzt gehen wir ein bisschen jagen. Sauhund. Der uns nicht jagt. Wo ist er? Ah. Wechseln. Nein, zu spät. Sauhund. Und her. Komm, du musst dich nicht wehren. Früher oder später habe ich die. Komm, Schnucki, komm. Komm, Schätzeli, komm. Kann ich auf die Spiegel schießen? Kommt er dann raus? Ah, okay. Ah, zerfallen. Wow, die ist geil, Mann. Hure geile Falle. Ja, für die, die es nicht haben mitbekommen, wir haben eine neue Falle gekauft. Schmetterfalle. Können wir da irgendetwas aufrüsten? Fokussierung, das habe ich schon. Da brauche ich nicht mehr so viel. He? Ja, zwar. Wäre alles zu teuer. Das Zeug brauche ich alles nicht mehr. Aufladen. Scanverbesserung. Wir machen doch eine Scanverbesserung. Zielvergrösserung. Überschnurrt. Und verlassen. Und weiter schauen. Wow. Ah, glaub mich. Okay, I've tried this one twice already, so it's gotta be another one. Ah. Hallo. Hey, Auto. Nope. Nope. Not that one. I've got a better idea. This one. Das ist noch verwirrend. This dimension is extremely volatile. It seems to be tearing itself apart. We need to get out of here. Habe ich noch andere? Nein, das ist mein einziger, den ich habe. Ah, creepy da. Also ich will kein Ghostbuster sein. Oh no. Did you see something scary, Egon? Nein. Stairs. Lots of stairs. Ah, was er nicht bräuchte. Ah, die nicht wieder so. Ja, noch tunnelt. Im Auto so. Also sind das gerade richtig? Daisy ist ein 51er Update. Ah, die schon gesehen. Ui, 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 ui. Ich kann mich da keiner wieder beleben. Ein bisschen aufpassen. Und Schiessalten da. Schnell weiter, schnell weiter. The pattern is starting to make sense. I think I'm close to finding the exit. Uh-oh. I've got bogeys. Heads up, boys, wherever you are. Wir gehen gleich weiter. Ui, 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 jetzt bin ich doch schon die Lichters. Totally inverted. Leichte Tendenz zum Erklüpfen gehabt. Send a signal we can track you with. I'll try, but it might not work. The last portal I entered was at the top of a long flight of steps. Mit dem Kind hierher. Ah, das ist auch alles auf die Kopf. Made it out too. Hey, champ. We won't leave until you find us. Look for the long staircase. Wir The können exit mal- portal is at the very top. Die habe ich gefunden. Ui, ui, ui. We sure don't want to be trapped in here. Wah! Ah, eh wieder. Nein! Ja, no. Die wir halt neu laden. Bin ich auch zuerst mal gestorben in diesem Spiel. Ja, das kann so geben. Hey, das kann so geben. Kommt davon jetzt, wo wir müssen wieder starten. Ich glaube, wir müssen den ganzen Kontrollpunkt noch einmal laden. Oh nein. Es geht. Es geht. Sonst hätte ich darum jetzt eine Folge neu angefangen, aber so ist gut. So ist gut. Ist ja nur hier. Jetzt legen wir einfach alle um. Wir müssen halt dort diese Minute Zeit. Hund. Oh, gang noch gehabt. Oh. Kommen die wieder? Ah, ja. Komm mit nochmal. Das ist mal so. Ah, nicht ganz geklappt. Aber die müssen eh alle hier durch. Hey, hey, hey. Komm mit. Und so breche ich sie zu wenig. Ich muss sie so nehmen. Breche ich so nicht. Ich säcke jetzt einfach am letzten hinten nachher. Und gehe da in die Deckung. Lauf, lauf! Die Tür lüften. Ach komm. Aber da gehen wieder neu. Sollte ja etwa gut sein. Da kommen wir nämlich schon wieder. Okay, ich laufe jetzt mal. Wir sind nachher dort rauf und dann noch weiter rauf. Ich laufe jetzt mal. Ui! Wo kommen die nächsten Bücher? Hey, hey, hey! Hey, hey! Nein! I had some trouble getting to the portal. Use the slime tether to bring the portal to you. Okay. Lass mich das ein. Wow. Did you hear that? Warum? That's the collector we're looking for. Warum scheint Sommer? Warum I scheint think he Sommer? goes by Acid Lord. portal at the top of the stairs. Wow. Da, nimm den. Ich stehe da. Nein, jetzt bin ich zu spät. Das ist alles verdriftet. Versuche jetzt mal auf den zu gehen. Da. So. Vielleicht driften wir wieder zusammen. Ist zu weit weg. Komm, Schnucki, komm. Ah, jetzt. Hat's echt gelangt. I do like what they've done with the Ah, place, schau da. but I hope that portal would have taken us back to the library. Actually, we are back in the public library. The dimensional membrane must be extremely thin here. Someone's holding us here. The Collector. Yes, Azetlor wants to add to his collection, and he's probably not too happy about us taking the Gozerian Codex with us. Oh yeah? What can a twisted little bookworm do to scare us? He murdered Eleanor Twitty for it when he was alive, and a dozen others just to cover it up. Hey, Collector! We're taking your book! What do you think about that? Ah, he's right behind me, isn't he? Yes, I think Ja, we got his die attention. UFO hat die Wand gemalt. Oh boy. He's resisting my proton stream! Look, his face is protected by black slime. That must be the key! Hey, Junior, switch out your nozzle and hose him down! Wow. Neutralize the black slime on his mask. Wow. To the right. We need to clear the black slime off his mask. Use the slime blower, kid. It's clear! Rip his mask off. It looks vulnerable. Die Maske kann ein bisschen reissen, hä? Use the capture stream to rip off his mask. Egon! Yeah, that did it! Oh no, I think we just exposed his angry side. Bring him down all the way. Concentrate on the eye if you can. He's got nothing that can resist the proton stream. Hit him in the eye. We've almost got him. Ja, wenn ich es mal würde sehen. He's out of control. Blast him in the eye. Look, I think it's working. Ah, schade. Wow. Don't question it, Rook. Just blast the glowy part. Ja, wenn ich es wenigstens noch würde sehen. Wo ist er jetzt? Collect some of this, jerk. Den habe ich verzogen. There it goes. Bye, Acid Lord. We need to get out of here. There's a new portal back here. Come on, Rook. That's got to be the way out. Guys! Where are you guys? Aber ich will ja auch mit. Where the hell were you guys? I've been running all over this library, calling you, looking for you, nothing. We passed through a cross-dimensional portal into an alternate version of the New York Public Library and fought a 40-foot monster made out of priceless antiques to steal an ancient magical book. Oh, well, that would explain it then. Next time, leave a note. Ray, does this mean anything to you? Nope, it wasn't here the first time we came through. What is it? Not entirely sure, but whatever it is, I think it just turned it off. You thinking what I'm thinking? Thin crust New York style with no visible anchovy. Maybe later. Right now I need to go back to the lab and take a look at this codex. And analyze the data we've collected. It could help us when we go to the museum. Slice to go on the way? Rookie's treat? And we need to know what this is. I'll call for delivery. Again. Und wir sind wieder mal im Ladebildschirm. Ich durch die Zeit geben, etwas zu trinken. So, gespannt, wie es weitergeht. He? Mal gucken. Sag ich nicht, man kann da. Ah, schade. Dann kannst du ein Minispiel machen. Wäre es noch lustig gewesen. Da läuft er immer. Ah, jetzt läuft er hin. Ja, definitiv nicht, hä? Was kann ich denn hier interagieren? You have 13 new messages. Oh, Achtung! Ah, well, you dodged the bullet this time. Not bad. Not good either, mind you. Ah, schade. Noch ein bisschen Minispiele wäre noch lustig gewesen. Kann man da sonst nicht gar Knöpfchen drücken? Ah, schade. Well, it's a great read, but nothing about that. I know that symbol. How? It shows up sometimes in Sumerian ritual magic. There's a statue on loan at the museum that features it. What does it represent? Just a symbol. Signifies a path to obtain great power. Most of my colleagues assume it's an old constellation. No consolation I ever saw. And I used to tell fortunes on Coney Island. Is that right? Did you wear a turban? No, man. A red velvet cape with moons. It was plush. Get this. The codex does indicate there is some kind of feeder system required to channel energy to a destructive form. A destructive form? Like Stay Puft? It's entirely possible that system and this pattern are connected. It's possible. Wait, you said the Gozerian statuary at the museum is on loan. From whom? Ivo Shandor, the architect. Well, the Shandor Foundation. They control Shandor's remaining estate and holdings. Ivo is a big collector of Gozerian artifacts. By Ivo Shandor the architect, you mean Ivo Shandor the genocidal maniac, right? That's what I was researching when Gozer attacked me. Shandor's architecture firm was involved in a number of projects around town in the late 18, early 1900s. Including Dana Barrett's old building on Central Park West. You mean the one with the extra dimensional antenna that drew Gozer to our world so he could attempt to destroy it? Had a nice view of the park, though. Yes, but he also did some renovations on existing buildings Ja, and a das number als of public das. works. There was controversy, because a lot of people thought the work was unnecessary. Let me guess. He did some renovations on the public library building on Fifth. Right. And the Museum of Natural History. Recent visitations, specific localized paranormal activity, singing Vikings. They're all connected to Shandor and this pattern. Ja, ich glaube. Employee of the Month. Es ist nur grad ein Monat ist es grad nicht gewesen, der Murray. Ja, schöne Fotos Egon, verrutscht. our new boss called again. Please don't call him that. Just Peck. That's bad enough. Peck called again. He's not happy. He says that if you guys fire just one more unauthorized proton stream, he'll shut us down for good. Oh. Schade, habe ich jetzt kein Ding jetzt. Gut. Slimy. Wenn wir wieder schon mal da sind, können wir noch die Ache schauen. He? Kommen wir auch noch rein in die Geschichte. Das wäre noch lustig. Da kann man nichts drücken. Strom abschalten, alle Geister rauslassen. Da war etwas interagieren. Ah, das ist wieder nur... Was echt Kind kennt. Telefon? Kann ich das so nehmen? Hello, Vigor. Ghostbusters. Yes. My scalding wrath I don't think shall so. pour out upon your tender soul. No, it didn't just stop working, and it doesn't just need toner. It literally exploded after it screamed obscenities at me. Die kann man auch No, nicht I lesen. don't think the nature of our business has anything at all to do with whether or not you honor your product's warranty. Jö. So what you're telling me is that none of your other copiers that you've sold throughout the entire world have screamed and exploded before breaking down? Ah, sie sind noch alles aufgeheicht, jeder einzelne I have Zeitungsausschnitt. to tell you, I find that very hard to believe. Ja, da kann man nichts mehr machen. Believe you, but I wasn't born yesterday. No. Okay. Goodbye. So, dann würde ich doch sagen, in der nächsten Folge machen wir weiter. Ja, machen wir hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat euch genauso gefallen wie mir. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Rest. Tschüss zusammen, euer Nulu.